Dah ko lalok ka lalok, se hari lah subuah, ayam e alun jarang lai doh, den ka mandi. Oi, Bang Pitih, lego lai, lalok ka lalok se kau nah. Kau jarang ayam e tu lah, den jalai ka mandi. Iyo, Mak. Kau goreng tali mato sapi gak duo buah, tik bawang merah jo bawang perai, lai jaleh dek kau. Iyo, Mak. Paruik kak lapa lai, kok lah masak paja tadi jo. Buek tigo pek amak lah. Lah. Masak paja tadi, beko katai-katai, beko kak berang ni, beko kak. Beko kak berang ni, go. Mak, Mak. Apo nak, sayang? Paruik kami lapa. Jadi, Bawang Putiah sudah masak kami, nah, sabanta lai wak makan, yo. Yo. Dah lamo pun jago masak, Bang. Tigo berapa lah? Oi, Bawang Putiah, lamo bana kau masak, ngah. Capek kau, Sek. Tunggu sabanta ya, Kak. Oi, Bawang Putiah, lamo bana kau masak, ngah. Paruik anak den lah lapa, ngah. Yo, Mak, sabanta lagi, Mak. Ago, anyuik jilbab amak ah. Ko berang amak, kecek ka amak pulang lu ah. Eh, baa caro lah ko ah. Eh, baa caro ko, ko berang dak amak. Takuik awaknyo amak ganah. Mak, Mak! Jilbab merah amak ilang. Baa kok bisa ilang? Kau cari baliak. Kau dak basobok, dak buliah kau pulang. Jadi, Mak, baa kok den cari? Mak, ka den cari jilbab amak ko. Kok dak den cari, den dak buliah pulang doh. Den cari jo lalu. Nek, Nek, numpang tanyo ciek, Nek, ado nampak jilbab amak den merah, warna merah, tadi anyuik patang aia, Nek? Lai nampak dek den, ka bawah dah, Nek, agak capek, eh. Kau kaja, capek kau lah. Lah, kasih, Nek. Ah, iyo, Mak. Nek, Nek, dak sobok kain, jilbab tadi dek den doh, Nek. Lai buliah den lalok pek, Nek, samalam ko iko yo. Tapi lah malam lo, Nek, ah. Jilbab kau lai sangkuik muko rumah den, tapi den talagak bana jo jilbab kau tu, Ji. Lai den agiah, tapi ado syarat, ah. Aduh, Nek. Kau harus lalok pek den, kau tolong den cari kayu. Dih, Nek. Oh, kayu, Nek, ah. Pulang lai, Nek. Lah samalam lo kau siko, lah kau tolong den karajo, lah kau tolong den cari kayu sasuai janji den, ko jilbab kau den agiah. Sini. Eh, tunggu lo, ko ado hadiah dek kau ah. Ko hadiah dek kau ah, kau pilih lah yang ma kau nak nio. Jan lah, Nek. Ambiak se lah kau hadiah lah, jan lah. Yang kacik se lah, Nek. Baa kok nan kacik kau pilih? Yang gadang barek bana den bawa, Nek. Ah, iyolah. Nah, den pulang lah, Nek. Ayo, elok-elok lah deh. Yo. Lamo Bawang Putiah tadi tibo lai ko. Lai ko lah basuo salandang amak tadi. Dak ado makan dek harimau di hutan. Assalamualaikum, Mak. Ko nyo paja tadi ya. Lai ko lah basobok salandang awak dek nyo ko. Mak. Mak, kok lamo bana kau ah? Ko salandang Mak. Tadi den sobok di hutan, den. Nek tu nyaji den ko. Ikuti ago. Eh, ameh, Ma. Mai sini. Eh, banyak ameh ni ko, Mak. Iyo, banyak, Mak. Beko, kini kalian lo pai baduo kini lai, pai mintak kalikih nan gadang kenek pe lah. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Kak, mintak kalikih yang gadang kan banyak meh wak dau. Yo, Kak. Mintak kami kalikih yang gadang, Nek. Jadi den agiah kau kalikih tu, kau tolong den karajo nyo. Jadi, Nek. Nek, ah. Nek, ma kalikih kami tu, Nek? Tidak, kau tolong den karajo. Pokok den nio kalikih yang gadang mah, Nek. Ayolah, kau kalikih kau. Eh, iyo dapek dek kalian mah. Buah ampen lo pasti banyak isi ameh ngah. Mak, oh, Mak. Jilbab merah, Mak, nyo, Mak. Mak, oh, Mak. Mak, Mak. Jilbab merah, Mak, nyo, Mak. Ah, nyo. Lah. Mak, Mak. Jilbab merah, Mak, nyo. Ah. Lah, mau bawang putih tadi dah, kah? Tak tahu, lain. Tidak usah lah, Nek. Ambiak se lah ko hadiah dari den. Yang kecil lah, Nek. Lah ko nan kecil kau pilih. Itu yang gadang, ah, barek bana den bawa. Ah, iyolah. Sini, Nek. Yo. Galak je. Ulang liak, ulang liak.